Croeso Sian Francis. Rwyf yn ddisgybl yn blwyddyn 7 ysgol Sir Ew Owen. Dwi'n cystadlu yn rhif 6 ac yn mynd i ganu Alw Werin, Deryn y Bwn o'r Bana. Deryn y Bwn o'r Bana, aeth i rodio'r gwylio, lle disgynodd o ar ei ben, bwm, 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 ond i bwn o fala. Deryn y Bwn a gododd y fala i gyd a gariodd, dros y Bana i farchnad Caer, bwm, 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 ac yn andair fe gwerthodd. Fala, fala filoedd, fala mewn laweroedd, y plant yn gweiddi am Fala'n Groch, bwm, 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 rhoi dim a goch am gannoedd. Deryn y Bwn aeth adra, nod dros ben y Bana, gweddai, meistres o gwelwch y pres, bwm, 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 ac